Tu savais que la déshydratation peut augmenter ton ronflement? En fait, quand tu n'es pas assez hydraté, les tissus de la gorge deviennent plus épais et collants, ce qui empêche le passage fluide de l'air. Cela crée des vibrations dans la gorge qui sont à l'origine du ronflement. Alors même si tu ne bois pas juste avant de dormir, ton corps il a en fait besoin d'un apport quotidien en eau pour que ta gorge reste souple et bien hydratée. Donc mon conseil, bois au moins 1,5 litre d'eau par jour. Pense à ne pas boire juste avant de dormir pour ne pas te réveiller dans la nuit avec une envie pressante. Mets ce conseil en place dès ce soir et n'oublie pas de t'abonner pour mes prochains conseils.